Asifiwe Yesu. Amen. Ningependa kusemezana nasi kitabu cha Mika, kifungu ni cha 3. Kitabu ni cha Mika, kifungu ni cha 3. Mika iko pale baada ya ni Yona. Somewhere there. Old Testament, tũkĩtwe mina yĩ vuku. Yĩna mĩsoa 12. Yonthe nĩ mĩseo na nĩtwaĩle. Atĩwe Yeova. Na ũmanyĩsyo ũla wĩ vo nĩ kana Sayoni wĩna atongoi athũku. Na nũndũ wa ũtongoi mũthũku, Yeova akamasilĩla. Atĩwe Yeova. Na kwa tũsome mĩsoa yĩana ũndũ na ũtwĩkĩlanga. Yonthe nĩtũmĩsoma, but we'll focus on some. Mũsoa wa mbee wĩasya, na nasya, ĩw'ai nĩngũmwĩsũva, inyw'ĩ atongoi ma kwa Yakovo na asumbĩki ma nyũmba ya Isilaeli. 3. Ti ũndũ wenyu kũmanya ũsili wa katĩ. Verse 2, inyw'ĩ ala mũmenaa ũseo na kwenda ũthũku, ala mũthĩnzaa kĩkonde kyoo na nyama syoo kũsyumya mavĩndĩnĩ moo, o na ĩngĩ ala mũĩsaa nyama sya mĩĩ ya andũ makwa, na kũmathĩnza kĩkonde kyoo, na kũtũlanga mavĩndĩ moo, na kũmatilanga tũlungu, ta tũkwĩkĩwa mbisũnĩ, na ta nyama kĩtevenĩ. Praise the Lord. Verse 5, ũũ nĩw'o Yeova ũnũkwasya ũndũ wa athani ala mavĩtĩthasya andũ makwa, ala maumaa na maeo moo na kwasya, mũuo, na ũla ũtekwĩkĩa kĩndũ makanyw'anĩ moo, no makwatasya kaũ nake. Yasya ĩndĩ verse 9, ĩw'ai ũũ nĩngũmwĩsũva, inyw'ĩ atongoi ma nyũmba ya Yakovo, na asumbĩki ma nyũmba ya Isilaeli, ala mũthithaa ũsili wa katĩ, ti kwelelũkya, na kwelelũkasya ũlũngalu w'onthe, meaka Sayoni na nthakame, na Yelusaleme na ũthũku. Atongoi mayo masilaa nũndũ wa mĩthĩnzĩo, na athembi mayo mamanyĩasya nũndũ wa kũtuvwa, na athani mayo maũasya nũndũ wa mbesa, o na kau meĩkwatya Yeova na kwasya, Yeova nde katĩ waitũ, vati ũthũku ũkatũvikĩa. Si Bwana alibariki neno lake. Kwa ufupi sana, amevuany'a maũndũ ala maendee kĩsionĩ kĩĩ kya ndũa yake, andũ ma Isilaeli, tyo andũ make. Na ambĩa na ũtongoi, ũmũnthĩ twĩneena ĩũlũ wa atongoi. Na atongoi na asu mekwĩka maũndũ ala twasoma vaya mbee, ĩndĩ ko nĩmaĩsaa andũ ma Ngai. Nĩ kuwakula wanawakula. Mamenaa ũseo na kwenda ũthũku. Na ĩthukĩsye, mũthĩnzaa kĩkonde kya andũ makwa, na nyama syoo mũkasyumya mavĩndĩnĩ moo. O na ĩngĩ mũĩsaa nyama sya mĩĩ ya andũ makwa, na kũmathĩnza kĩkonde kyoo. Ĩthukĩsye ona visa ũla wĩkĩtwe vaa, na kũtũlanga mavĩndĩ moo, na kũmatilanga tũlungu, ta tũkwĩkĩwa mbisũnĩ, na ta nyama kĩtevenĩ. The idea here is that methaka na kwananga andũ. Are we together? Methaka na kwananga kyaũ? Kwananga andũ. Vinya wenyu w'onthe, kĩthito kyenyu kyonthe, kwĩnengana kwenyu kw'onthe, kw'onthe kwa mana, nũndũ mũndũ ũũ nĩwenda kwĩyaka. Wĩkw'a, wĩthĩna, mayũkũlya. Na ũndũ ũũ nĩwendeaa ĩvindanĩ yĩĩ. Sivitalĩ nĩ ngelekany'o nzeo. Masivitalĩ aa maitũ, ta General, mavinda amwe, ũndũ mekaa, wanajinufaisha na ugonjwa wako. Wanajiinua na matatizo yako. Pavua maloya, pe mũsyĩ mũnene Ilovi ũnesie kũsyoka kotini weũ. Nĩ kenda, nũndũ nĩmanetĩkĩlanile. Nĩmanetĩkĩlanile nĩ kenda yu manye malĩ ya ĩthe woo. Nũndũ meikavingũa metho mamanye kana nĩ kũthũku. Maloya me manatha vakuvĩ 2 billion ya mbesa. Mamaĩte. Na yu wĩa wa loya nĩ kenda akwĩmanĩthya na mũndũ wĩva, mũndũ ũngĩ. Nũndũ memanwa nũkũendeea na kũti wao wake na mbesa syake nĩsyĩkata, nĩsyũlĩka. Kũu maloya makũnana, mavũana, malea mũsyĩ ũyĩw'ana, nĩ kenda makamatũnye na kũmatha. 2 billion, mekasalukya, 2 billion is over. Yu nĩndĩ yu mokwatana makasya thaĩ twakwatanie tene. 2 billion ii twĩmba twaanie, na tũkatethany'a. Are we together? Kũu Kenya ĩla twĩ nayo yu, oneka nthĩ ya Isilaeli, ĩ Kenya, watu wanawindana, wanakulana na wanamalizana. Ona anake mayũkw'a. Sasa ni mtu amejitengenezea ufalme wake na kifo cha vijana na wasichana wetu. Oneka atongoi, ona mapasita. What a shame. Ona mapasita, nĩmo kwanza yu ũndũ wa mbee motongoesya atongoi athũku kwĩka naĩ. Na nĩtũmona TV-nĩ makĩmavothea na kũmailĩla moko. Na vai pastor no ũmwe ũkũmalũnga mavĩtyonĩ mao. Mo, na amwe ala mekwĩka ũu nĩmovũa na nĩmekũkitwa. Labda ethwa wĩ na vinya ta Ng'ang'a, ũndũ ũtatelemangangw'a. Ethwa Ng'ang'a nũvũa naĩ, ona we ũkamũkita wĩkwa ata we. Lakini ala angĩ yonthe me mwamba, aingĩ me mwamba na kũvothea andũ meva, atongoi aa mekwĩkana naĩ. Ingĩ vĩto. Atavany'a athũku menengane ũkiakisyo wa mana, mathasya mũuo. Nĩtũendee nesa, ĩndĩ tũendee ata? Tũendee nesa. Menena ũathimo vate kyaũ? Vate ũathimo. Andũ makĩnyamawa kĩthemba kĩĩ nĩ atongoi aa kweli ve ũathimo? Andũ makĩnyamawa kĩthemba ĩ kweli ve mũuo? Lakini wanatangaza mũuo ona ũteva, ona ũtevo. Na zaidi ya hayo, metavany'a na kwaũsya na kũnengane, meta ata? Wathani kwondũ wa kwĩyaka na kwĩtethya. Hapo tumeambiwa ũkatata kwĩkĩa kĩndũ mũnukanĩ wake akwathanĩa, ũkalea kwĩkĩa, ũkalea kwĩkĩa, ũkalea kũmũtuva, nĩwomena na nĩmwavũana. Are we together? Na ĩndĩ vaya verse 9 na vile tumesoma, easya, nĩngũmwĩsũva inyw'ĩ atongoi ma nyũmba ya Yakovo, mwĩ inyw'onthe mwelelũkasya ũlũngalu. Sisya ũndũ mũkwaka Saioni na nthakame, ũndũ mũkwaka Yelusaleme, aĩ ndũa ya Yeova yakwa na ũthũku, shindwe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Ĩndĩ verse 9 ana summarize, atongoi menda mĩthĩnzĩo, athembi menda kũtuvwa, athani menda mbesa, na ũu w'onthe mathikĩakisye mathasya ĩ, mo nĩ ma Yeova. Mathasya Yeova e ngalĩ ĩla yao, yoo, ati vati ũthũku ũketa wĩka ata, ũkamakwata. Praise the Lord. Lakini kwondũ wa maũndũ asu, vena mosilĩlo atatũ manengetwe andũ mathavĩto. Na ũsilĩlo wa mbee nĩ verse 4. Twĩwa, nĩvo memwĩkaĩla Yeova, ĩndĩ ndakamasũngĩa. Ĩĩ, akamavithya ũthyũ wake ĩvinda yĩu, kwĩanana na ũndũ meekie ũthũku mekonĩ mao moo. Enena ĩũlũ wa andũ me etĩkĩsye mauta, andũ ma mũsyĩ wa Ndaviti, ala mekwosa ũsumbĩ wa ũtianĩo. Praise the Lord. Watamtafuta, ingawa Daudi alikuwa baba yao, lakini huyo Mungu hatajibu. Ataondokea kabisa. Ni kama anaongea kuhusu yale mambo yaliwatendekea wakati wa mũndũ ũsu Nebukadneza. Alikuja amavithũkĩa. Na ĩndĩ nĩmo manalilikanile kũvoya, Yeova tũtangĩĩe, Yeova tuovosye. Lakini alinyamaza. Praise the Lord. Ũsilĩlo wa kelĩ wĩ verse 6 and 7. Na mũno mũno ũũ nĩ kwondũ wa athani aa ma ũvũngũ, athasya, kwondũ wa ũu kũkethĩwa ũthũku kwenyu, nĩ kana mũtikethĩwe na woni, na kũkethĩwa kĩvindu kwenyu, nĩ kana mũtikaaũsye, na sua ĩkamathũĩa athani, mũthenya ũkethĩwa mwiũ kwoo. Ata kũendelea, na oni makasonokwa, na ala maũasya makathũkũana. Ĩĩ, onthe makevw'ĩka ilomo, nũndũ vati ũsũngĩo kuma kwa Yeova. Nĩ mosilĩlo elĩ. Ũndũ wa mbee, veva wa wathani utawaondokea. Praise the Lord. Watatafuta kitu ya kuathana, haitapatikana. Praise the Lord. Na tena zaidi ya hayo, anasema, hata mkiniomba na mkiniita, mimi sitajibu maombi yenu. Maneno yenu sitayakubali. Na ĩndĩ ũsilĩlo wa mwiso wĩ vau verse 12, kwondũ wa ũu, Saioni ĩkeenzwa ta mũũnda kwondũ wenyu, na Yelusaleme ĩkatw'ĩka ĩvumbu, na kĩĩma kya ĩ nyũmba ya Yeova, ti ĩkalũ, kũkethwa ta kũndũ kũtũlu kwa mũtitũ. Ũsu nĩ ũsilĩlo wa katĩ. Vau vaa vose andũ. Taoni ĩno yĩ na andũ maingĩ vĩto, yote itapinduliwa, itakuwa mashamba. Mũkamantha ngolova yĩke ata? Yae. Mũkamantha stadium yĩke ata? Yae. Mũkamantha kwa ma MCA kwĩka ata? Kwae. Nũndũ wa ũsilĩlo wao wa Yeova. Na maũndũ asu onthe me vaa nĩmavikie kwĩanĩa. Ĩla tũsomaa ndeto sya Ndanieli, Shadrach, Meshach na Abednego me Mbaviloni, hayo yaliwatukia watu wa Mungu. Me Mbaviloni, hivyo ndivyo kulivyokuwa huku kwĩtawa Yelusaleme, kana kwĩtawa va? Kwĩtawa Saioni, atĩwe Yeova. Nyũmba ya Yeova yeka ata? Yomboa, yatw'ĩka vathei. Nyũmba ya mũsumbĩ yeka ata? Yomboa, yatw'ĩka kyaũ? Yatw'ĩka vathei. Maana na wao wanafanya uovu. Andũ ma Ngai, ũmũnthĩ ndeto ii nĩtwaĩle mũno ithyĩ andũ ma Ngai. Nĩtwaĩle mũno maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, nũndũ nĩtũkwona kweli nthĩ yaitũ yĩna maweku meva aa mekwandĩkwa vaa. Na maweku aa nĩ ma andũ mekwĩyĩta etĩkĩli. Mbona nĩtũũvotha namo? Nĩmothoka makanisanĩ mao maitũ. Ĩndĩ kũthũkya ũvoo, ala mavuata to mesĩ ũlũngalu, andũ ma Gen Z aingĩ nĩ kũnengwa mbesa makĩtĩte ata? Makĩtĩte ũnengwa. Are we together? Nĩ kenda wazue rabsha. Mtu mwingine endelee kujijenga. Na ũwani ũũ w'onthe ũka nũndũ ve andũ manengetwe mbesa manene, na kũneena nĩ kwoo mayũawa, na angĩ matekwenda kũvũthw'a kana kwanangĩwa ĩvinda. Wangependa kudumisha falme zao. Praise the Lord. Ĩndĩ twĩ mwamba. Na ĩndĩ ona eka kũya nza, ona ĩkanisanĩ kweli kumeharibika. Ĩkanisanĩ kweli kumeharibika. Mapasta njĩsĩ menyu ala me nguma mamũmanyĩasya ndeto yĩilye ata? Na mũmendete mũno wĩanĩu ata? Thank you, nĩwambothea nesa. Aĩ, nĩ pastor wetete revival. Asifiwe Yesu Kristo. Pastor wetete moseo. Na mwandikethwe ũmwe ta mapasta meva, ta mapasta aa, ataiwe Yeova. Kwanza, kwondũ wa mapasta, verse 8 yasyai, ũlũ ũnũnengane wathani. Yasya, ĩndĩ ngalĩ ĩ yakwa, kwondũ wa veva wa Yeova, nĩnĩusũĩtwe nĩ vinya, na ngosũwa nĩ ũsili, na ngosũwa nĩ ũtonyi, nĩ kana nonie Yakovo ĩvĩtyo yake, na Isilaeli naĩ yaũ yake. Andũ ma Ngai, vai vata wa kwĩkaĩla nyũmba ya Yeova. Vai vata wa kwĩkaĩla syĩtwa ya Yeova. Vai vata wa kwĩkaĩla maandĩko ma Yeova, ethwa we wĩ mũvenani, ethwa we wĩ mwanangi wa mĩtwaano ya andũ, na ethwa we wĩa waku nĩ kũtũnya andũ nĩ kenda wĩyake na kwĩsũvĩa. Nĩ ũthũku mũno, na nĩmatũtongoesye, na twĩ namo makanisanĩ. Nĩ atongoi, lakini ũtongoi woo nĩ ũtongoi wa mĩthĩnzĩo. Meyĩtaa athembi, lakini ũthembi woo nĩ kwondũ wa kũtũvw'a. Na ĩndĩ methĩta athani, nĩ athani nũndũ nĩmanengawe kyaũ? Mbesa. Na walea ũmanengane mbesa, walea ũmanenga mbesa, ũathani ndwĩva? Ndwĩvo. Walea ũmatũva, ũthembi ndwĩva? Ndwĩvo. Na walea ũmanenga mũthĩnzĩo, ũtongoi ndwĩva? Ndwĩvo. Nĩmekwĩnenga na meyosee mĩthĩnzĩo. Ngai natũtetheesye ĩvindanĩ yĩĩ, andũ ma Ngai. Twĩsũvĩe mũno. Twĩsũvĩe mũno tũtikalike kĩvindunĩ kĩĩ tũtongoew'a na andũ mekwĩyĩta etĩkĩli. Na nĩ mwatha ka w'o, o tondũ andũ ma Isilaeli maanangiwe nĩ Nevukatilesa, now'o nthĩ ĩno ĩkaanangwa tũkĩyũmbany'a kũlika ĩtunĩ. Praise the Lord. Tũkĩyũmbany'a kũlika va? Na leo nawakumbusha, kuna siku ya kiyama inakujia watu wote. Na kabla hiyo siku ifike, patakuwa na ũkany'o mũnene kwa onthe ala mekaa ũthũku. Ĩkanisa yĩkavulw'a, yĩla ya w'o ataiwe Yeova, na ala onthe ma ũvũngũ makatiwa va? Vaa, kwondũ wa kũsilĩlwa nĩ Yeova. Na mothĩny'o onthe maandĩkĩtwe ĩvukunĩ yatawajia wote watakaokuwa duniani hii wakati huo. Na waomba wakati huu, twĩ kĩvoyonĩ kĩĩ, twĩ kĩvoyonĩ kĩĩ, tũthangae mũno kũthima ũtongoi, kũthima atongoi onthe ĩkanisanĩ na ndunianĩ yao yitũ. Tũmonaa letiũnĩ, nĩtũmonaa simũnĩ, nĩnamwĩsũva, please, please, mwĩsũvĩe ũndũ mũũtindany'a namo, ũndũ mũneena ĩũlũ woo, na ũndũ mũkwatĩanĩa nao namo. Na yu nĩkũlya kĩla mũndũ ekwatany'e na maũndũ ala make we mwene. Mantha wĩkale thayũ mũuu waku wĩva mwene, enda soko kamanthe lĩu wao waku. Na ũyĩnũka, na ũyĩanĩwa nĩ kĩva? Nĩkyu. Na wakomana na moseo kwanana na mĩao, enda ũmomũke, wĩthike ata nesa, lakini ndũkevotie makosokosonĩ ma ĩvinda yĩva? Ĩĩ, tha atongoi mekwenda kwĩyaka na kula yaku, mayĩũnenga lĩu. Na nĩngamwĩsũva, please. Ũnyuvani nĩwũkaa na nũkoka. Tũtanĩsyei na kwenda kũsemba na kũya tũkanengwe mbesa. Praise the Lord. Ndũnathi kwĩthukĩĩsya ndeto ila syĩva? Syĩvo. Ndũnathi ũtawa. We wathi vo makusudi upokee pesa. Ĩndĩ ũndũ wa ajabu, wĩthi vo o wĩ o mwito. Na nũndũ wa kĩtuũ kĩla kĩvo, ũyambĩa ũsya Yeova. Ovo. Ũkũlĩndĩ, ai, wathi vo nũndũ wa maana meana. Na yu umĩte vo, ũtwaĩtwe va? Sivitalĩ kwa seva. Vo andũ ma Ngai. Ngai nĩwĩsĩ, ũsu nĩ wendi wĩ naw'o. Na kwa thaka w'o, as long as nũreceivia mbesa, ndwĩndĩ ũkatw'a ũsili mũseo kwondũ wa nthĩ yaitũ. Ũkanenganae kula ĩtatethya nthĩ yĩva. Na nĩmũtavya kĩ, Ruto is a product of all of us. Na twamanyie ũnengwa mbesa ĩ. Kona twatinda twasya nĩ mũthũku, nithe twamwĩkie va? One ndio twili ũtaũ. Kĩvathũkany'o kyake nũndũ etha mũno kwithyĩ. Naku nũndũ ũthi ndwĩva, ndwĩvo te wĩtha kyaũ. Te wĩtha kyaũ kwandavie. Na kĩla kĩvaa no kyaũ, ĩndĩ kĩla kĩvaa no mavakato, na wĩ ũndũ wĩva. We wĩkĩakĩte na mavakato meva. We ena ministry syonthe sya Kenya. Ũthi w'onthe wa Kenya nĩwĩsĩ nĩ akyaũ, naw'o. Ala manamũnyuvie no ala maĩsaa sya kĩkundi. Ala manamũnyuvie no ala maĩsaa sya ĩkanisa. Na ũseleke. O ala maĩsaa sya andũ na maila kwĩka ata? Kũmatũngĩĩa. Twĩkaa o tao, o tamo. Twĩmavũa wĩa wa kyaũ? Wa mana. Nĩ mwatha mũlaĩka ndakatongoesya Kenya. Tũkatongoewa no maimũ. Mwe nĩtũtwile o tata. O tũu. Na vai ĩndĩ Yeova wĩsa ũnenga mũlaĩka wĩa wingĩvĩtw'e wa ũtongosya maimũ. Hata iwe Yeova. Kuwe ngalĩla yaku. Tafuta maisha yako. Jipange we mwenye. Maandiko mangĩ masya, make it your ambition to live a quiet and holy life. That is the best thing you can do for yourself. Na kwa ngalĩla yakwa, kũnisisye mĩendele yakwa. Wĩse kwĩthĩa ĩtina wa maũndũ asu onthe, nyũmba yĩvo na ĩtevo. Ndinawetanĩwa na ũlũsani. Ngalĩ yĩvo na ĩteva, ĩtevo. Ndinawetanĩwa na kyaũ? Na ũvũngũ, na ũkengani wa mavasa ma ĩvinda yĩva? Mavasa ma ĩvinda yĩĩ. Na Yeova nandethye mũno. Ĩvinda yonthe ĩla nĩngethĩwa nĩ nenyu, nĩthwe mũthũkũmi wa Ngai, ũla wũkaa na ũsili wa Ngai. Ũkaa na ũkany'o wa Ngai, ti kũmũnyaanyany'a na kũmwĩa ndũneka kĩndũ. Mũuo, mũuo, ĩndĩ we wĩ mũaani na mwanangi na mũumani. May God have mercy on all of us. Praise the Lord. Nĩmwĩa kĩ Yeova ndavũĩawa ngũĩ. Tũtonya kwĩvw'ĩka ũlũngalu ũte kyaũ? Ũte mũlũngalu. Tũtonya kwĩvw'ĩka ũseo ũte kyaũ? Ũseo. Na ũyĩvw'ĩka na haleluya, no wĩa wa kyaũ? Wa mana. Na ũyĩvw'ĩka na mawoni, Yeova nũnambũanisye. Naku wĩ mũumani, ni kazi ya bure. No ũkenge andũ, ĩndĩ Yeova ndwĩka ata? Ndũmũkenga. Praise the Lord. Katate kwĩvitha na wini wa kwaya. Katate kwĩvitha na wininĩ wa kwaya. Ethwa nĩ mwina kwaya, mumĩte vandũ va ngoo nzeo, vandũ ve ngoo ya w'o ĩmwendete Yeova, kote mwĩthwa na impactful preaching. Praise the Lord. Lakini wathi kwĩvw'ĩka vo nĩ kenda mũkoneka ta mwĩ alũngalu, mũte kyaũ? Alũngalu no wĩa wa kyaũ? Wa mana. Vandũ tũneekĩa mbesa singĩvĩte, ũnĩ na mwĩsũva. Mwasisyei wini wenyu wume ngoonĩ syao syene. Na nowo andũ ma praise. Ala me vaa no elĩ. Atatũ. Ũndũ nakwa nĩneetala ũvo. Kona andũ mayĩvw'ĩka praise. Sema amen. Sema hallelujah. Glory, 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 glory. Na makosokoso ala mosie ngoo syoo mekaa na mĩyoonĩ mingĩ mũno. Kwoou mo mamanyie mathi vau mbee na mevw'ĩke ũlũngalu ũũ, andũ makoona ta aseo. Ĩndĩ ti kyaũ? Ti aseo. Yeova ndavũĩawa kyaũ? Mũthenya ũmwe, mũthĩnzĩo na ũthei ũkavulw'a, ũkavetwa, na ũkatiwa wĩlĩ oou. Andũ makakwona. Kwanza, kufumba na kufumbua, mara uko pale madhabahuni, kesho uko pale nje, mguu tupu. Mungu atafanya hivyo, ijulikane yeye yuko hai. Na ndavũĩawa kyaũ? Ngũĩ. Hata iwe Yeova. Ngenda twĩw'ĩe tei na kũtwĩka nesa. Praise the Lord. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Ufunuo wa siku hii ya leo, Bwana, umetuonya tusijifanye kuliita jina la Yesu Kristo ilhali sisi ni waovu. Umetuambia kwa hayo umetuwekea, Bwana, hukumu tena katili. Naomba wote walio hapa, Bwana, wawe kweli wakupendao, kutoka moyoni, wakajitoa Bwana kwa mafikira yao, Bwana kwa nia zao, na matendo yao yaambatane kweli na Bwana na ushuhuda wao. Ninaomba mfalme, tusijiingize na mambo ya dunia hii, kukimbia na kila fashion na kila mtindo mpya, tena wa kisiasa au labda wa kifedha, lakini kila mmoja wetu atoshekee kwako Bwana, na kile ulichompa kidogo ama kikubwa, tukungoje wewe na sio kuwangoja binadamu. Umetuambia amelaaniwa ategemeaye binadamu ama akategemea mkono wake mwenyewe. Mungu, tusaidie wakati huu kwa Roho wako Mtakatifu, atuonye katika njia zetu zote, tufanye yaliyo haki, yaliyo kweli, ya kupendeza kila wakati. Inuliwa sasa na hata milele kwa neno lako njema. Kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. Amen. Ngai ndo mwathima na imwĩka nesa.